Sanibonani bangani, ngiyanamukela kuYoung Nalibali Storytellers. Igama lami ngu-Owami Ndlovu, ngihamba naCelenhle, na-Ayanda, na-Andiswa. Tindzaba-ke bangani, tinemandla tekukhulisa tingcondvo tetfu nemicabango yetfu. Tukendzaba yanamuhla, sitawufundza sifundvo tukwempisi lebeyilambile. Sondzelani-ke bangani sitotfola kutsi kwentekani ku-The Wolf Supper. Kwavakala kuwula lokukhulu ngalesikhathi impisi ivuka ebuthongweni bayo lobumnandzi kakhulu. Laze laba luhle lolusuku, kwasho impisi. Sanibonani bangani bami labancane nani labakhulu. Kumele nijabulele kushisa kwelanga lamuhla. Hogelani umoya lomnandzi futsi lohlobile. Funani phasi, nifune etulu, nidzimate nitfole kudla lokwehla ngemgogodla. Uyabona mngani, impisi Beyithatha sinye isilwane isifake kumenyu yayo sidlo sasebusuku ngalelo langa. Yancoma kungadli lutfo lilanga lonkhe. Ngako entsambama itawube seyilambe kakhulu futsi itawuhamba iyotingela kuze itfole icatsa lenyama lelimnandzi. Ekugcineni yamemeta, Nijabulele lusuku bangani, sitawubonana, yahleka kancane njengoba ihamba. Impisi yahaya ingoma yenjabulo njengoba igijima iya esigodini lesinemanti etilwane. Lamanti abehlobile futhi abanzi. Inathe yaze yanetiseka. Yabese itfola indzawo yekulala ngaphasi kwesihlahla lesikhulu semtfundi. Impisi yaba neliphupho lekudla lokumnandzi lokwehla ngemgogodla lelitakudla ngalelo langa entsambama. Ngalokucinisekile kutawuba inyama lenkhulu lenjengenkosi yelibhubesi. Yamamatheka kancane njengoba ilele. Lase lishona lilanga ngesikhatsi imphisi ekugcineni ivuka ebuthongweni bayo. Yatelula yatelula yasusa butfongo lobugcwele emtimbeni wayo. Yavula yavala umlomo wayo tikhatsi letimbalwa kuze ivocavoce umhlatsi wayo khona itekwati kuhlafuna inyamatane yayo endzaweni lefanele. Hhayi-ke sesikhatsi sekutsi ngitfole kudla kwami kwasebusuku, kusho imphisi. Ngilambe njengemphisi. Yahleka waze umtimba wayo wanyakata. Kungapheli isikhathi lesithi impisi ayididekile ukuthi kufanele ihambe ibhekephi, ihambe ngesandla lesancele noma ngesandla sekudla kude ifike lapho iya khona. Kungazipheli isikhathi lesithi endleleni yayo ihlangane nelitshe elikhulu elithi caba lapho kunetshani obushayelako. Hmm, ngubani wacabanga ukuthi angangivimba lapho ngiya khona? Ngeke kuze kwenteke lokho. Uthatha ilitshe elikhulu waliphosa etulu bese uchubeka ngendlela yakhe. Endleleni leya kodingema ubese uhlangana nani? Hmm, ngitawudlani kodwa? Ngcono ngophumule lapha phasi kwesihlahla. Ubese usehlangana nesihlahla lesithe lapho kunetshalo obushayelako futhi kunemtfundi loshayela umoya. Yabona ke nyalo ngilambile. Kundle kude ngitawudlani kodwa ufuna ngicale ngitingele ngoba ngilindze kudla kwami kwasebusuku. Yabona ke nyalo ngilambe njengendoda kodwa ngitawudlani. Kungapheli isikhathi lesithi ubese sewubona ligondvwana. Hmm, ncane kakhulu lokhu. Ngifuna ukudla kwendvodza. Impisi yachubeka ngekugijima, yabese ibona lituba lelikuhlata kwesibhakabhaka nalokuphunga. Lelituba belihleli ngaphasi kwesihlahla lichwanza emhlabathini lifuna imisundvu. Hawu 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 angeke. Lelituba lincane kakhulu. Mina ngilambe kakhulu, angeke nje lingisuthise. Kodwa ngitobeketela. Athe ngihambe-ke ngiyele esigodini semali ngitawubona ukuthi ngitfolani khona lapho. Yathi nayisondzela esigodini semali imemeta ngalokukhulu kujabula. Lokumemeta kwayo kwacishe kwavakala. Uyabona ayimange ikukhole yakubona. Bekunetona letikhulu naletincane tinatha emanti. Yabona-ke nyalo kutawufanele ngibe nalokukhulu bucili, kwasho impisi. Yanyonyoba yaya phambili ngekutfula yase iyema. Ngemuva kwaloko, yakhansa ngesisu sayo yasondzela. Kwadzingeka kutsi icophelele ngobe tilwane tiyakhona kuyihogela. Futsi beyingafuni kutsi nanobe ngubani ayibone. Impisi yatihudvula, yandlula endzaweni yekugcina yetjani lobudze. Yaphelelwa ngumoya ngobe inyamatane lencane beyinatsa emanti. Nazo-ke! kwahleba impisi. Nyalo ngulelitshe lelicijile lisemkhatsini wami nekudla kwami. Njengoba igcuma, yawavala emehlo awo, yawuvula kakhulu umlomo wayo yaluma. Kodvwa ngaleso sikhatsi, inyosi yayitingela emphumulweni. Ekhu! Impisi yakhala iva buhlungu. Leli dvonsi lelenyosi belibuhlungu kakhulu, kodvwa buhlungu bayo bebubukhulu kakhulu. Kwentekani? Lenyosi ayikangisuteli musa emphinjeni. Ngemva kwaloko, lempisi yabona kutsi lelitshe lelicijile lalihlele emphinjeni wayo. Yayigeje lenyamatane futsi yamita lelitshe esikhundleni sayo. Bekufanele ngingawavali emehlo. Yabhodla ngelulaka njengoba igijigijima ifake umsila wayo emkhatsini wemilente yayo. Ngalolunye luhlangotsi, letinye tilwane tatishaya lulayini sengatsi tibhadalele tobona lombukiso. Ungafoka ukuthi betikwatile, injabulo lebebhalwe emehlweni abo bongayifunga. Ngisho kwanami bengicala kuyibona. Injabulo ebelapha bengingakaze ngiyibone. Kusho kona ukuthi betijabule kakhulu. Kungaphelanga sikhathi lesitsi, tibe sesetiyahamba tobabili tiya lesigangeni. Kwavele kwanyakanyakata umhlaba. Nawunyakata umhlaba, Bonke abantu basesigodini bebamangele ukuthi ingabe yini lebanga umsindvo longaka. Kanti kuti bekuyimpisi kanye nelibhubesi tihleka. Bongafoka ukuthi tihlekani, betihleka ngoba betijabulile futhi beticala kuba bangani labakhulu. Tahamba takutingela. Tathwala takudla lesigangeni tadla tadla tacedza. Nacedza tabuyela endlini. Endlini lebuyele ekhaya tahlala phasi tobabili lapha esihlahleni lesitse lesinemtfundi loshayela umoya. Babese bahleka bacala lapho kuba bangani. Kusukela ngaleso sikhathi lapha esigodzini kwaba nekuthula kwangabi nempi. Sesikhathi sekuthi sivule tingcondvo tetfu sikhone kucabanga. Ingabe ucabangani ngaloku lokwentekele impisi? Uyavelana nayo na? Ucabanga ukuthi ifundze siphi isifundo? Ngikhumbule-ke bangani, tindzaba ungatifundza nanoba kunini ngaso sonke isikhathi. Ningavakashela ikheli lethu bangani lithi www.nalibali.org.